Caux yie mbuo daaih taux nyei youz naaiv daaih, yie mbuo taux naaiv daaih nziaauc daaih ninh mbuo. Zanh Hin orqc. Zanh Hin orqc. Zanh Hin. Nyei youz Zanh Hin. Ceng Hin. Ceng Hin orqc, domh mienh mbuo ni? Zanh Cong orqc. Ok, ok. Ceng Hin fu'jueiv mbuox domh mienh mbuox Zanh Cong. Liuz yie mbuo duqv taux naaiv daaih nziaauc ninh lorqc. Ninh zungv mv horpc zuqc mbenc nyanc hopv, mv baac mangc gaax ninh mbenc jienv nyanc hopv, ndaauv nduov longx gau, baeng dieh ndaauv jangv ndaauv gau mangc gaax. Laengz zingh camv haic lorqc, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv. Mbuo mienh muoz taux daaih zungv gorngv mbenc mbenc, zungv mv maaih hnyouv gorngv benx nyanc la'guaih gorngv an deix wuom haaix wuov hnangv. Laengz zingh camv haic loh, naaic gengh mbenc duqv kuv gau, ziex nyungc lai nyei, gengh laengz zingh haic lorqc. Youz a'hneiv haic yie mangc dangh biauv. Mv benx lomh lorqc, naaiv ok lorqc. Naaiv, tov zuiz naaiv ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo yiem nyei dorngx, ninh mbuo mangc gaax kuh yiem nyei lorqc, longx gauh lorqc, mangc gaax kuh yiem gauh. Cie yaac maaih jortc jienv ndau, gaengh ndaangc nyei, nyungc yaac longx gauh naaiv. Da'hnangv mbuo naaiv yaac gauh lorqc, yie oix gauh hnangv nor mbuo zoux ziangx naaiv yietc qongx yietc qongx wuov gen hnangv nor mingh, mbaih jienv hnangv nor naaiv, ninh mbuo maaih biei norm horngc bueix, biei norm biei qongx bueix, yiem jienv naaiv yaac gauh. Laengz zingh haic lorqc, laengz zingh a'hneiv haic duqv buatc ninh mbuo. Ninh mbuo nyei fangx lorz haic naaiv nzoih ndau naaiv, mangc gaax fangx. Daaih sieqv mv duqv naaiv, daaih ziux mangc gaax hnangv daaih sieqv mv duqv aqv. Naaiv nyei gu'nguaaz, nyei gu'nguaaz, gu'nguaaz deix naaiv biei dauh naaiv nyei gu'nguaaz sieqv, buo dauh sieqv, i dauh dorn. Ih zanc naaiv nor biei muoz yie naaiv nzoih mi'aqv liuz. Maaih a'dorn. A'dorn wuov kuaaiv wuov naaiv ninh mbuo torngv zuqc mingh naaiv yiem naaiv. Mv benx hnyouv, mv benx hnyouv, zuqc waanc, zuqc waanc. Naaiv, naaiv ninh mbuo yietc zungv, naaiv ninh mbuo yietc zungv yiem nzoih nyei dongh wuov kuaaiv. A'dorn, ih zanc a'dorn yiem naaiv. Gaax ninh mbuo yietc zungv yiem nzoih naaiv dongh naaiv. Biaa, biaa muoz, juqv muoz. Juqv muoz maaih wuov dauh mbu'ndongx wuov dauh naaic, wuov naaic nziex nyei dorn-laai, hnangv naaic naaiv fouv nziex nyei dorn-laai. Maaih buoz taux naaiv daaih maaih yie caux ninh dongh kuaaiv fangx hnangv, mbuo zinh ndaangc yaac maiv fangx orqc. Zinh ndaangc mbuo yaac maiv fangx. Longx haic lorqc, duqv buatc naaiv longx haic, a'hneiv haic. Yie ganh naaiv nyei youz, nyei youz nyei nziex, a'hneiv haic duqv taux naaiv daaih buangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac ninh mbuo maaih hnyouv hnamv yie mbuo, yaac mbenc ziangx lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Ninh mbuo gengh mbenc duqv longx gau, hietv jienv ndau naaiv, dieh mbenc nzoih hietv jienv naaiv, hietv jienv naaiv. Liuz yie mbuo a'hneiv gauh lorqc, laengz zingh camv gau, ninh mbuo yaac hnyouv longx hnyouv ndaauv gau. Tov Tin-Hungh lengc jeiv nyei ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv baengh orn nyei mingh kuh yiem nyei, tengx ninh mbuo wangc siangx nyei, yaac ceix lengc jeiv nyei ceix fuqv bun taux ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh, caux jienv ninh mbuo biauv-ziouv oc, njiec norm biauv oc. Ziouv yie naaiv tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Laengz zingh haic Ziouv. Zanc yie mbuo yaac oix caux jienv ninh mbuo yie naaiv nziaauc mangc gaax ninh mbuo nyei fun-faqv lorz haaix, dangh yie mbuo oix caux ninh mbuo nziaauc. Nor laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Nor laengz zingh. Gorngv deix waac. Laengz zingh naaiv, mbuo gorngv naaiv njiec ndau YouTube yaac mienh buatc nzengc fai, laengz zingh haaix dauh buatc gorngv taux. Yie mbuo laengz zingh baeqv mbuo, juoh mbuo oc, da'fuqv mbuo, juoh fuqv mbuo, miangh mbuo, nauz mbuo orqc, caux jienv domh mienh mbuo taux naaiv. daaih yaac mv gunv haaix nor yaac mv guangc yie mbuo, hnamv yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo aengx hnamv yie mbuo oc. Yaac daaih taux naaiv daaih mangc yie mbuo kouv gau, nduov wuov gan gan naanc naanc nyei mv baac ninh mbuo yaac mv guangc mv nqemh yie mbuo. Ninh mbuo daaih taux naaiv daaih mangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix en bun baeqv mbuo juoh mbuo, nauz mbuo oc, se jaa nauz mbuo jaa miangh mbuo, domh nauz mbuo yietc zungv. Haaix dauh dongh daaih liuz mv duqv daaih wuov deix mv baac nduov wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun. Haaix dauh duqv buatc liuz yaac tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yiem naaiv daaih wuov mbuo muoz-doic mv daaih ninh mbuo zungv duqv buatc baeqv mbuo. Laengz zingh gorx Tin-Hungh, Tin-Hungh lorz baeqv mbuo, baeqv mbuo lorz yie mbuo, hnangv gorngv baeqv mv lorz yie mbuo ninh mbuo zungv mv duqv buatc baeqv mbuo juoh mbuo oc. Wuov, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun baeqv juoh mbuo yaac ziouc goux jienv daaih duqv taux naaiv mangc liuz yie mbuo aengx tov Ziouv bun jienv qaqv, tipv jienv qaqv bun mbuo longc nyei zinh nyaanh dorh daaih longc nyei, yaac aengx tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo nzuonx mingh aengx haih duqv gauh camv jiex yiem naaiv mingh wuov douh oc. Laengz zingh oc baeqv aac juoh. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv oc. Naaiv a'keiv oc, a'keiv gueix oc. Lauh haic mv buatc naaiv, zanc kuv daaih buangh buatc ninh hnangv. Yie kov mingh ndeic nzuonx daaih. Laengz zingh haic. Dangh hnoi nor zuqc tov gorngv se nziex, haiz se nziex nziex mv maaih mienh fai. Gorngv maaih nyei lorqc. Daaih dienx daic nzengc mingh daaih wuom yaac mv duqv longc, yie mbuo mv baac kouv daic lorqc hnoi naaic. Maaih ziex hnoi daaih zaeng mingh wuom nyanc hnangv. Ndoqv wuov yaac njoux. Mv daaih ninh ndiev mungv gaengh nzuonx. Hnangv nor longx oc, laengz zingh. Mangc gaax ninh mbuo mbenc duqv ziex nyungc kuv gorx, maaih deix corc gomv jienv nyei oc, mv gaengh koi oc mangc gaax. Naaiv gengh zungv maaih deix zungv buatc jiex oc mangc gaax. Naaiv gengh se kuv gorx. Naaiv mbopv se naaiv louh, ndorm mbuo maaih louh nangh nyei, naaiv mbuo maaih louh nangh. Nangh nyei. Maiv nyungc nyanc la'guaih hnangv. Koi loh. Liuz naaiv ndaangh fim, ba'hoi nyei guaiv deix daaih gorngv duqv ndaangh fim nyanc naaiv. Naaiv zoux maiv gorngv. Naaiv mbe saaiv oc, naaiv taux im ndiev. Kuv gau ziex nyungc nyei se. Yie mbuo yaac zueiz nyei oc, naaiv wuov yie mbuo bangc gaengh. Naaiv mbengc ninh noic, mbengc ninh noic daaih. Naaiv ninh mbuo heuc wuov dongh a'kaa waac ninh nyiex jienv ndiangx-gaaz nyei. Maaih ndiangx-gaaz gaaz jienv jaang nyei, naaiv lauh haic mv buatc loh, hnangv mbeix mbeix nor mangc gaax. Buatc ninh gengh se แม่สบายดีบ่? สบายดี ขอบใจ ชื่อหยัง? สบายดี. จักปีละ? 67 ปี 74 74. 77 ปี. 74. 70 ปีบ่? 74. ໂອ້ ແກ່ຫຼາຍລະ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດວຽກລະ ແມ່ເອີຍ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດລະ ນັ່ງຢູ່ບ້ານ ໃຫ້ລູກຊອກຫາໃຫ້ກິນ ບໍ່ຕ້ອງນັ່ງ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດ. Mangc gaax ninh gox haic, 70 hnyangx aqv, mv baac ninh ເວົ້າພາສາມ້ຽນບໍ່ໄດ້ບໍ? ເວົ້າພາສາມ້ຽນບໍ່ໄດ້ບໍ? ແມ່ນ ແມ່ນ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຂອບໃຈ ໄດ້ເຫັນນະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຢາກຮູ້ຈັກດີ ແຕ່ຊື່ຫຍັງ? ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. Ninh wuov daaih maaic ga'naaiv lorz haaix gox nzengc aqv, ninh duqv 70. duqv 70 hnyangx mv baac ninh hnangv nor mingh maaic guaa maaic ga'naaiv lo haaix. Korv-lienh gauh lorqc, mangc buatc korv-lienh gauh. Yie mbuo nyanc liuz hnaangx yie mbuo mingh aqv, dauh nyei youz naaiv, nyei nziex naaiv. Yie mbuo nyanc liuz yie mbuo guangc jienv hnaangx dieh bun ninh mbuo ganh siou yie mbuo mi'aqv. Naaiv dauh ga'naaiv hngongx, ninh haih nyorng jienv hnangv, gaax gueic gau cing-mborqc, buoz caa jienv wuov, heh ndaetv nyorng jienv gan jauv mingh hnangv. Korv-lienh dingc loh, tov Tin-Hungh lengc jeiv korv-lienh caux ninh dongh yiem. Liuz, yie mbuo yaac mingh aqv. Liuz naaiv, mbuo mbenc nyanc mbenc hopv tengx jienv liuz, bun yie mbuo duqv nyanc liuz yie mbuo mingh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun oc, laengz zingh. Laengz zingh oc sieqv aac. Laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo mbenc naaiv hnaangx kuv. Laengz jeiv nyei tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Laengz zingh camv. Naaiv youz aac, longx nyei saah. Laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh oc. Gaax ninh youz jienv jai camv nyei niaa, mangc gaax. O, mangc gaax. Jai camv gorx mangc gaax. Yaac gorx youz jienv lungh mbiouh wuov aapv yaac maaih. Laengz zingh. Naaiv ninh mbuo borqv yaang. O, meih gengh haih zoux haih dorc. Haih zorc, haih borqv, haih zorc torx. Wuom cuotv lo haaix ninh mbuo ganh zorc. Gengh laengz zingh. Torx tong daaih ninh mbuo borqv liuz torx, daaih ninh mbuo ndamv wuom cuotv, duqv wuom cuotv. Daaih ziouc daaih gengh. Daaih meih ong oc. Zinh ndaangc mingh taux ngaanc yie buatc nyei, maaih ninh yiem, yie yiem Cing Korng, yie bieqc sunx 3 hlaax nyeic yie mingh mi'aqv. Ninh mbuo yiem Cing Korng yie, mv baac ninh mingh taux wuov yie duqv buatc nzunc. Zorqv nor yie daaih mv buatc lorqc, yie haiz ninh mbuo gorngv hnangv. Yie saeng-fuqv, mbuo la'bungx mienh. Nyungc meih heuc nyungc? Sen Buv. O, ok. Naaiv saeng-daqv nyei fun oc, Sen Buv. Lauh haic mv buatc, daaih mv zuqc gorngv lauh haic mv buatc, mv buatc jiex. Mv buatc jiex daaih, ih zanc kov buatc hnangv nor, laengz zingh camv. Longx hnyouv duqv buangh oc. Meih die heuc nyungc? Wuonh Buv. O, ok, ok. Hnangv daaih mbuox ninh oc, yie saeng-fuqv saeng-wangc nyei youz. Daaih taux naaiv daaih lorz mv buatc ninh. Nor laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yie mbuo njang ndorm nzuonx aqv. Njang ndorm, njang ndorm njiec ndiev Namh Taa liuz, njiec Hueix Saaiv liuz, baaux huaav Hueix Mauv Kuox bun muonz beiv liuz nzuonx aqv, jiex ngaanc Taiv deic aqv. O, ok, hnangv nor longx haic lorqc, a'hneiv duqv buangh duqv buatc. Dieh hiuv duqv liuz dieh nzunc daaih lorz lorqc. Yie zungv la'kuqv mingh nyei, gorngv saeng-daav mangc gaax, yie naaiv nor yie zungv la'kuqv mingh lauh haic mv jangx aqv. Longx haic nor, nor duqv buangh doic a'hneiv oc, a'hneiv duqv buangh doic. Ok, hiuv deix mbuox daaih oc. Saeng-wangc youz saeng-fuqv taux naaiv daaih, mv duqv buangh daaih nor mbuox ninh, yie mbuo jangx ninh hnamv ninh nyei. Nor laengz zingh oc. Baengh orn. Mangc gaax dungz ninh yungz jienv yauc gau, nzueic gau, hlo gau mangc gaax. O, mangc gaax naaiv. Hlo gau nzueic gau mangc gaax. Mv jangx mi'aqv oc. Faaux ka'laangz mi'aqv jiex. O. Naaiv aqv, kaeqv gueic mbuo biauv oc. Kaeqv gueic mbuo biauv yaac longx gauh lorqc mangc gaax. O, longx gauh nzueic gauh yauc gauh. Mangc gaax, go gauh mangc gaax. Daaih maaih bung naaiv, bung naaiv daaih ndaauv gauh hlo gauh taux naaiv daaih, zouv lai-hnaangx yiem bung. Naaiv ninh mbuo nyei ndiangx-njang daaih naaiv naaiv. O, mangc gaax. Mau nyei naaiv. Wuov cuotv doz cuotv daaih, gitv jienv doz daaih guangc jienv naaiv. O, naaiv se zoux ndiangx-njang hnangv nor zoux mangc gaax. Mbopv baix nyei, dorh mingh ninh mbuo aengx mingh zoux duqv ganh nyungc. Ndiangx-zung ndiangx-njang wuov oc. Nzunc ninh hnangv yie mv gaengh buatc, mv buatc jiex. Ninh mingh taux wuov yie duqv buangh nzunc ninh hnangv, mingh taux yie mbuo mingh. Liuz nyei gorx sai waac yiem wuov jiex, yiem wuov Meiv Guoqv nyei, mv baac longx nyei. Liuz duqv a'hneiv duqv buangh meih oc. Hitv deix mbuo daaih oc, yie mbuo daaih taux naaiv daaih, jangv caux meih nyei youz sen oc, caux gorngv dangh nor ziouc mv hiuv duqv ih zanc. Nyei oc gorngv naaiv deix biauv dongh naaiv nor, yie daaih jangx zuqc daaih ziux dangh. Ninh mingh jiex za'kaav duqv sienx hnoi mv baac ninh mingh jiex ba'gingv nziaaux. Naaiv nyei nauz yunh hiaang. Se mangc gaax, nyei biauv longx gau, se mangc gaax. Biauv hlo gau, mangc gaax hlo gau, ziex nzangh nyei mangc gaax. Dieh hnyangx yie daaih lorz meih loh. Dieh hnyangx yie daaih lorz meih, daaih caux meih naaiv nziaauc. Wuonh Buv nyei dorn naaiv, Gauv Buv nyei biauv yiem naaiv. Dorn Buv oc, Dorn Buv. Nzueic gau, mangc gaax se. Laengz zingh, laengz zingh. Mienh maaic jienv huox. O, gengh mienh maaic huox mangc gaax longx gau. Mbuo mienh yaac za'gengh ih zanc naaiv ga'sie kuh yiem kuh nyanc gau, yiem Liaauh-Jing naaiv ga'sie laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo mienh yaac cuotv wuov mengh dauh mengh hoc aqv, cuotv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hlang nyei wuov. O, yie mbuo nyanc hnaangx yiem maengx, maaih siqv aax mbuov nyei wuov mv baac lorqc. Naaiv mbuo Gauv Gueix oc, ninh ih muonz naaiv daaih nziaauc yie mbuo duqv buangh jienv ninh. Yie mbuo daaih nziaauc naaiv, ih hnoi taux daaih ninh nziaauc buatc liuz, ih hnoi yie mbuo naaiv zungv nziaauc, yie mbuo ih hmuangv daaih lorqc, ninh zeix ndau. Liuz gorngv mbuox mbuo muoz-doic, yie mbuo taux daaih duqv buangh doic nziaauc mi'aqv loh. Hnangv nor. Ngorc gorn mbiaanc lorz mueiz naaic kouv daic, ngorc gorn mbiaanc buatc daaih janx. Laengz zingh. Laengz zingh. Dauh yaac, naaiv wuov ga'nyiam dongh dauh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo daaih nziaauc, daaih orn hitv deix meih dorngx mbuo buatc aqv. Laengz zingh. Nzuonx gorngv duqv. Mbopv nor maiv doic buonv aqv. Wuov dauh youz ziouc nzomz liuz ninh tiux jienv cuotv taux yie wuov, nda'maauh ziouc biu njiec daaih nzomz njiec yie mbuo aqv. Nzomz gorngv, se gamh nziev daaih lorz zopc njiec naaiv yie mbuo yiem nyungc hnangv. Mv nangc hlo. Yie ziouc buonv cong nyei mingh, daaih yaac buonv cong ziux faix jiex mi'aqv. Faix faix mv ziangx daaih baaic huc aqv, baaic daaih daaih dopc nyei daaih. Ndie-nda'maauh. Daaih buonv nyei buonv cong nauz nauz liuz daaih tiux gorx yie ndortv ndortv baengx naaiv ziqc zorng dangx nzengc, mv baac daaih gengh se mun daaih maaih diuv jienv tiux aqv, zongx nyei mbuo. Cuotv daaih yie gorngv, gorngv mbuo njiec nyei gengh se ndopv duqv ndortv, mv gaax zinh zorng ngorc ngorc, mv baac daaih gengh se tiux gorx daic muonz baeqc haeqv diuv siemv haic. Siepv gorx yaac buonv maiv zuqc aqv, buonv ninh tiux mi'aqv. Buonv baac taux daaih domh nzunc haeqv diuv siemv camv nzunc haic. Daaih yie daaih faix mv baac ninh nziex maaih dorn yaac mv bei, mv maaih dorn nor, mv maaih dorn nor, caux ninh mingh nzunc maah. Dauh buatc loz jungh hlo biux cuotv daaih daaih, zingh nyanc zingh laic. Gengh haaix jiex gengh bouh cong buonv naaiv, daaih youz tiux taux wuov, maiv duqv buonv, buonv liuz tiux maiv duqv, gengh se ninh gorngv tiux taux naaiv zorqv daic haaix kouv haic, mv duqv buonv aqv. Haeqv yie ganh nziex mv buonv aqv. Daaih biaux cuotv niaa. Meih buonv ninh yietc soux haaix mv baac wuov mingh. Mv baac mv baac nor daaih maiv lamh dorngx tiux aqv, tiux mv gaengh nzunc nzunc biaux aqv, daaih daic duqv lorqc aqv. Ninh mbuo mingh nzunc cuotv taux naaic, mbuo deix lo gorngv naaiv maaih nda'maauh naaiv, diex hnoi ninh mingh naaic gaeqv ndiangx-gaeqv naaic, ndaangc jienv bouv nzuqc eix mingh taux, nda'maauh jomc maaih horngz ba'citv dangh jiex daaih souv jienv mangc gaax niaa. Maiv biaux, mborqv ndiangx bongx bongx deix yaac maiv biaux. Ninh qaqv mangc gaax ninh hnangv. Ninh gorngv guaengx nzuqc mingh youc nzengc maiv dorh nzaaux nzuqc aqv. Guaengx bouv maiv dorh nzaaux bouv naaic. Nzuqc daaih, za'gorn ninh mborqv gorn naaic ndiangx-njongz naaic mbui orqc. Bung deix nda'maauh za'laix laai jiex maaih nzuonx daaih ninh gorngv, Yuv gengh maaih naaic, mangc gorngv daaih nda'maauh ih hnoi gengh se zoux, ninh za'gengh zungv jienv henv mi'aqv loh naaic niaa. Hlo niaa. Hnangv deix naaiv qaqv zingh zingh laic. Nangc naaiv gaax buonv haaix. Daaih youz gorngv duqv buonv naaiv, ninh buatc liuz tiux taux naaiv zungv haiz maiv doic, yie duqv buonv, yie bouh jiex daaih laaix yie daaih ziux jienv. Yie hnangv baac fatv gorn naaic yie nyauv congx nyei. Yietc soux ninh nqorngv ninh daaih njangx maiv lorqc. Nzeix buonv naaiv mv zuqc benx aqv, tiux mv duqv aqv. Tiux liuz ninh zungv gaux. Ninh zuov nyei maengx nzomz ninh ndaangc. Tiux taux yie wuov daaih, yie buonv naaiv ninh wingc jauv yaac maaih jiex daaih, tiux taux yie wuov daaih duqv buonv, buonv, tiux mv duqv daaih naaiv buonv liuz daaih tiux diuh nzunc aqv. Tiux daaih ndau leiz-baaix naaic go gorx jauv mbiorqc naaic tiux mv duqv aqv. Nzuonx daaih, daaih qaqv gorngv naaiv gorngv oix mingh gen daaih, ninh kungx buangh daaih ga'naaiv oix mingh aqv. Mingh nzunc, daaih nda'maauh mienv geh ngaih gorngv lorqc mv maaih nzormc. Geh lopc naaiv haah. Comx liuz daaih ndau, yie gorngv aav, mv daaih hingh ngongh nor mbuo zuqc lorz buatc daaih buonv aqv. Daaih baan mangc mangc nor buatc maiv zeiz. Njiec taux ndau ndoqv nyanc la'an naaiv zuqc haiz duqv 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 deix. Ninh ndaanx ndopv hnangv naaic. Yietc zei nauc, yietc zei ndaanx ndopv mbui, yietc zei nauc zei ndaanx ndopv mbui aqv. Tiux maiv haih tiux haic, jauv siex daaih naaic mbei longx naaic. Tiux daaih naaiv daaih butv mau daaih maiv gaengh mi'aqv. Yie daaih maanc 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 mingh mingh taux jiex mbong haiz ninh nduqc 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 ndiev horngz aqv. Yie gorngv yie mv nzunc baav zanc nzuonx loh naaic, mbui gorngv naaic yie maiv doic nzuonx longc, yie naaic daaih yie gamh nziex aqv. Haeqv camv nzunc mingh. Cing gorngv naaic, domh norqc caux nda'maauh caux sic fih hnangv oc. Fih hnangv mv baac naaic, domh norqc ganh nyungc naaic mbui daic oc. Mbuo cingx fatv gorngv daic lorqc, gengh haaix bung domh haaix bung mbaang daaih ndapv jaax. Yie naaic ga'ndiev mbuo taux naaic njang, mbuo dorngx naaic njang aqv. Yie naaic bom daaih duqv, duqv nyei nauc lungh kaav deix baeng nzuqc daaih goix m'diuh qom qom aqv, zoux ninh daaih nor mbui gorx yie gorngv, nitv tiux yie haiz maiv doic tiux, yie duqv mbeih singv daaih buonv nor niaa. Jienv sipv gauh fai daaih buonv bieqc nor buonv qangx yiem jienv nyei fai. Naaic ndoqv njapc njamv orqc, njapc njamv aqv ndo nyei. Norm dorngx horngc bom aqv, ga'sie ga'hlo naaiv haah mbaang njiec mi'aqv. Opv jienv norm horngz naaic ninh bieqc naaic yiem aqv. Zuqc zungv njiec jienv maaih dorn nyei naaic mv baac lorqc ninh zoux ziouv haic. Maaih dorn yaac ninh mingh lorz nyanc haaix ndau njang ninh bieqc naaic bingx ndau, ndau nziaaux gorn lomh nanv nanv naaic nyaiv mbienv nzuonx nzengc aqv. Ninh mbienv naaic ninh nziex saeng maiv haaix norm baac. Yie gorngv naaic daaih, daaih saav longc, yie maiv doic, maiv doic aqv. Yie ziouc maiv doic, yie ziouc maiv doic nda'maauh. Yie ziouc maiv doic nda'maauh. Lomh naaiv yie maiv gamh nziex, lomh naaiv yie zungv zorqv jiex nyei. Yie mv gamh nziex naaic nda'maauh naaic yie ziouc gengh haiz maiv doic aqv. Yie normh ndung daaih mingh gemh naaic yie maiv doic jiepv zueiz, meih bung yie zueiz mv bung. Jiepv yaac normh ndung oc. Aa dangh meih yie kengx buatc, yie kengx buatc meih norm daaih. Daaih yietc dauh bung tiux aqv, daaih maiv doic. Jieqv mienh gorngv se buonv liuz mv siepv maiv muangx. Zong mbeux duqv baac hnyouv, hnyouv maiv jieqv taux ndau daaih naaic, maiv muangx lorqc, siepv daic siepv zangx. Ninh mbuo gorngv,